Үтүө күнүнэн! Бүгүн мин эһиэхэ аат талар хайдаҕын кэпсиэхпин баҕарабын. Аат талыытыгар бастакы уочарат бэҕэһээ кэпсээбитим курдук көрүөххэ наада, аат уларытар табыгастаах туһуохтуу, туох эмэ мэһэйдиэн сөптүү уһуохтуу диэн. Ол кэнниттэн аат уларытыахха туох да мэһэйдээбэт буоллаҕына, дьон үксэ талааныттан туох предназначениелааҕый, туох миссиялаах кэлбитий да, эбэтэр туох мөлтөх өрүттэрдээҕий, ону хайдах сайыннарыахха сөбүй диэн бастакы уочарат көрөбүн. Урут холобура биир аат талыар дылы киһиэхэ көмөлөһөр эбит буоллахпына, билигин биир ыйдаах наставничество диэн буолар. Ол онно нэдиэлэ биирдиитэ көрсөн, эбэтэр телефон нөҥүө эрийсэн консультация ыытабын. Онно бу консультация бириэмэтигэр биһи подсознаниены кытта үлэлэһэбит, мышлениены кытта үлэлэһэбит. Уларытарга туох эмэ мэһэйдиир дуу, суох дуу, бэйэбитигэр уверенныйбыт дуу, эбэтэр били аат уларытарга аат уларыттахпына дьоҥҥо хайдах этэбин, хайдах тириэрдэбин, били син биир страх и неуверенность баар буоллаҕа ол ону кытары үлэлэһэбит. Биир ыйдаах үлэ түмүгүнэн бүтүүтүгэр полностью увереннай ааттаах буолабыт, самооценкабытын көтөҕөбүт уонна даже ханнык бириэмэҕэ, ханнык ыйга, сылга баран уларытар уларытары кытары ааҕан ол онно бу консультацияҕа киирэр. Онон ким баҕалаах аатын уларытан толкуйдуу сылдьар, эбэһээт суруйуун, уларытабын туһуохту диэн толкуйдуу сылдьыман, төбөҕүтүн ыарытыннарыман вопроскутун быһаараҥҥыт, эһиги элбэҕи өйдүөххүт. Баҕар аат уларытар наадата суоҕа буолуо. Наһаа элбэх киһи бэйэтин аатын ылыммакка, бэйэтин талаанын арыйбакка сылдьар буолар. Ол иһин точно көрүөххэ наада. Аат уларытар эһи вопроскутун быһаарар дуу, суохту диэн. Онон баҕалаах буоллаххытына суруйуҥ.